মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. Shyam Sundar company jewellers নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে। হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1লা ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Koktisalo Khumulwng amchaio dalbidal bodol yakarwi 113 family ni 482 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamtok sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Manjakha BJP ni haste taphang Bipin Debbarma, montri Bikash Debbarma tei ex MP Rebati Tripura akosong. Chasal horo kisasuk samung sitra khlainairokni yago chopropjaknani nangkha Khumulwng amchaini Tiprasa koktwma thumnai Ashish Debbarma. Patimungno sejawi samung sitra khlainairokno dakti dakti arrest khlainani samungo Koktisal diboro Radhapur thanao thangwi sogwikha Pranab Sarkarni twidulmung bai Khumulwng Press Clubni koktwma thumnairok. Koktisal sundor jorao khungsa Maruti malkhung tei Tomtom malkhung naharlalai thutailaimani bai sago dukhu mankha khorokbrwi. Patimung Teliamura SDPO office Assam Agartala lahar kotorni koktwma. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno twlangjakha Teliamura sakhamnogo. Swkango kwmamani kaithamchi mobile phone naitugwi tikhlaikha West Agartala thanani police. Koktisalo a mobile phone nokphangrokni yago yapharjakha hinwi sakha Salthang hangkhorni SP Namit Pathak. Koktisalo 36 Santirbazar Mondol BJP Yuba Morchani Ubajit Chakma bai Kanchannagar School ni thungnoklao MLA Cup 2026 bisini cricket tournament chengjakha. Aswkni pandao manjakha Montri Shukla Charan Noatia, MLA Pramod Reang no khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo haino hai Belonia GRP thanani police tei BSF jabani thansa twi dolmung bai Belonia rail station o naitugwi manjakha 20 kg sidi kwran, phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Chasalo kaisa pandani bisingtwi Notun Bazar, Malbasa, South Amarpur, Division ni Paharpur, New Dhananjay kamio dalbidal bodol yakarwi 7 family ni 17 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Koktisalo BJP ni joto montri, MLA, mondol achukphang tei hangkhor achukphangrokno twiwi State BJP tangnogo kaisa nangkukmani koksa panda khaijakha. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo Khumulwng amchaio dalbidal bodol yakarwi 113 family ni 482 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, montri Bikash Debbarma tei ex MP Rebati Tripura akosong. ADC chongbarni swkango haino hai Khumulwng amchaio nukjakha tei kaisa kotor beremni bodol swlaimani patimung. Koktisalo Khumulwng Park bwskango luajijak BJP ni lukukuthum pandao Janmanjay Nagar ADC village amchaini dalbidal bodol yakarwi 113 family ni 482 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Manjakha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, montri Bikash Debbarma tei ex MP Rebati Tripura akosong. Aswk BJP bana romnairok swkango Tipra Motha tei CPM bodolo tongmani hwnwi sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Today, about 113 families, 482 voters already have joined from Motha and from CPM party. So, you know how our government is working and how our Honorable Prime Minister is working. On that basis, people's already, they already have realized that without Bharatiya Janata Party, this Janajati's development won't be possible. So that's why they are coming every nook and corner and going. You have seen already, our leaders are also going. So peoples are running. Rather, I should say, they are all running, not walking. They are running after Bharatiya Janata Party to be attached with this party. And I am sure that in future, ensuing result, in the result you will find out our efforts and how these people will cast their votes in favor of BJP. Sir, you in your speech have said some people are trying to confuse the indigenous people and as a whole the state, people of the state. Who are these people? Why they are trying to confuse? You know, understand why you want that from my mouth I should say. Everybody understand, na? So it is not needed. Already everybody knows who is speaking what. So, and the public here, the people who were present here, they also knew it. So I need not I think, need not to say these things. You spoke about the village council election. Why it is getting delayed? You have put the allegation on some party. No, no, you have seen that illegally they have done it, na? Because 123 VC they have already by force, I think illegally they have made it. So they cannot be done because you have to take the permission and it is must as per law. You have to take the permission from the VC. And there is no existence of the VC. So that's why it is not possible, but they will do, they will do. And for that also from our department, this Tribal Welfare Ministry, they have already have written to them that you are doing wrong thing. And even though they are doing all sort of these things. They are saying that the village council tenure is already over. Already over. So there is no existence of VC. So how, without this VC formation, how they can create this 123 more VC? They cannot do it. And about the recruitment, those are taking place without the concurrent of the finance, how it is possible? It had been done for a long time in ADC, not during this time also, for a long time also, during CPM regime also they have done it. Now, without taking the concurrence of the state government, how they can give this employment? They cannot give. Recruitment cannot be possible there. So that's why they are facing this problem. And we are not responsible for that. They have to do it. So like that, every time say they are not, actually, they are not in a position to run this ADC properly. Sir, Motha Supremo ne kaha hai ki Lukuthum panda chengjaknani swkango Khumulwngni dalbidal lahar kitingwi khlaijakha kaisa kotor rally. Rally o tisajakha Sabka Saath, Sabka Vikas ni khorang. Lukuthum pandao mung khlaiwi haphango BJP bai achukjak Tipra Motha tei ADC haphangni bwkhak dalbidal kok silsamung tisakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. কথা বলার মধ্যে নিজে একবার একটা আঙ্গুল যখন আমাদের দিকে দেখায়, চারটে আঙ্গুল কিন্তু তাদের দিকে। অদ্ভুত অদ্ভুত কথা বলে। আজকে মিউনিসিপ্যালিটির মধ্যে বেআইনিভাবে যারা বসেছিল, তাদেরকে আজকে মিউনিসিপ্যালিটি থেকে তাদেরকে উচ্ছেদ করেছে। জনসাধারণের অসুবিধা হচ্ছিল, তাদেরকে পুনর্বাসনের যে বিষয়, সেগুলো নিয়ে চিন্তা ভাবনা হচ্ছে। কিন্তু কি বলছেন? বলার জন্য বলতেই হবে। আর আমার সাংবাদিক বন্ধুরা এখানে আছেন, ওনাদেরকে তড়িঘড়ি করে বলবেন যে এটা প্রেস কনফারেন্স হবে, আসুন। কি না, আমরা এটা বুঝি, জনসাধারণ রাস্তা দিয়ে তার যে ফুটপাত দিয়ে হাঁটা উচিত, রাস্তার মধ্যে দখল করা উচিত নয়। সব বলবে, বলার পর তবে, তবে, আবার একটা তবে বা কিন্তু ইত্যাদি লাগে। অদ্ভুত দ্বিচারিতার, মানে, আজকে একটা নিউজ পেপার আমি দেখছিলাম, 2016 সালে উনাদের সময়, উচ্ছেদের সময় এক, উনাদের যে উচ্ছেদের সে ফটো ছাপিয়েছে একটা নিউজ পেপার আজকে দেখলাম। আর আজকে উনারা সেই উচ্ছেদের এগেনস্টে আজকে বলছে, কিভাবে ক্ষমতা দখল করবে আর কিভাবে মানুষকে বিভ্রান্ত করবে। নতুন জেনারেশন আসছে, 5 বছর পর পর নতুন যারা ভোটার হচ্ছেন, ওনারা তো এইসব জানেন না। কিন্তু যখন এই পিকচারগুলো দেখবেন, তৎকালীন সময়ে যেভাবে খুন, সন্ত্রাস, অগ্নিসংযোগ এবং যেভাবে আমাদের মা বোনদের উপর অত্যাচার এবং বিরোধী দল করার অপরাধে যেভাবে অত্যাচার করা হয়েছে, সেগুলোর পিকচারগুলো যদি দেখানো হয়, তাদের লজ্জা, তারপরে কোনো অবস্থায় তারা কিন্তু লজ্জিত হন না। তারপরেও বলবেন যে এখানে জল নেই, এখানে গ্যাস নেই, এখানে চাকরি নেই, কর্মসংস্থান নেই ইত্যাদি। মুখস্থ করা কতগুলো জিনিস আছে, সেইগুলো নিয়ে সারাক্ষণ ওনাদের কাজ। আমি এক এক সময় অবাক হই যে সাম্প্রদায়িক সুরসুরি দিয়ে, সাম্প্রদায়িক সুরসুরি দিয়ে অনেকে রাজনীতি করে। মানুষ বুঝে গেছে যে সাম্প্রদায়িক সুরসুরি দিয়ে রাজনীতি হবে না। আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি একটা কথা বলেছেন যে সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, বিশ্বাস আর তার প্রয়াস। যেগুলো আমরা আগে কোনোদিন শুনিনি। আজকে সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, বিশ্বাস আর তার প্রয়াস, আর যাদের কথা আজ পর্যন্ত কখনোই শোনা হয়নি, না কেন্দ্রে না রাজ্যে, তাদের কথা মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি বলছেন। এইবারের বাজেটেও আপনারা যদি দেখেন, বিশেষ করে যারা প্রান্তিক এলাকায় বসবাস করেন, তাদের ওই জায়গার উন্নয়ন, তাদের মান উন্নয়ন, বিশেষ করে আমাদের যারা জনজাতি গোষ্ঠী, তাদের উন্নয়ন কি করা হবে, এই বাজেটে কিন্তু আমরা সেটা দেখতে পেয়েছি। সবসময় মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি জনজাতি গোষ্ঠীদের তাদের আত্মসম্মান, তাদের যে সেলফ রিলায়েন্ট করার যে চিন্তা ভাবনা, এতদিন ধরে যারা ভাবেনি, সেই কাজটা উনি আজকে করছেন। 13,000 কোটি টাকার কিছুদিন আগে বিশ্বকর্মা যোজনা উনি শুরু করেছিলেন, যে 18টা শ্রেণী যাদের কথা কোনোদিন কেউ ভাবেনি, এই যে বারবার থেকে আরম্ভ করে, কুমার থেকে আরম্ভ করে, যারা বিভিন্ন কাজে লিপ্ত ছিল, যারা কার্পেন্টারের কাজ করে, তাদেরকে 13,000 কোটি টাকার স্কিল ডেভেলপমেন্টের মাধ্যমে কিভাবে তাদেরকে উন্নয়ন করা যায়, আর্থসামাজিক উন্নয়ন করা যায়, শুধু কথাই না, যে সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, বিশ্বাস আর তার প্রয়াস, এইবারে আমরা এই বাজেটের মধ্যে আমরা দেখেছি বন্ধুগণ। এই সাম্প্রদায়িক সুরসুরি দিয়ে কোনো কাজের কাজ কিচ্ছু হবে না। সবাই বুঝে গেছে যে আপনারা কি চান এবং কিভাবে আপনারা বিভ্রান্ত করেন, সেটা সবাই জেনে গেছে। ঘুম থেকে উঠে খালি খোঁজা কিভাবে ইস্যু তৈরি করা যায়, এবং এই ইস্যুর আমি সেদিন অদ্ভুত আমার কাছে লাগলো, কি বলছেন যে নগর পঞ্চায়েত, এই বিশ্রামগঞ্জে যে নগর পঞ্চায়েত হচ্ছে, ডেভেলপমেন্টের জন্য অনেক জায়গায় অনেক কিছু হয়। আজকে আমাদের এডিসির মধ্যেও টাউনশিপও হবে, তার জন্য হবে, আমরা করব। এবং এখানে নন এডিসি এলাকায় পঞ্চায়েত হবে, সেখানে ডিমান্ড, তো সেখানে নগর পঞ্চায়েত যদি হয়, সেখানে Aswk hasteni montri okra Professor Manik Sahani yaktwi phiyogwi rwjakha kwtal party office ni doglam. Bharat माता की! भारत माता की! BJP! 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 Professor doctor Manik Saha! Professor doctor Manik Saha! Khumulwngni simi Amitni kokthum, Chini Khorang. Chasal horo kisasuk samung sitra khlainairokni yago chopropjaknani nangkha Khumulwng amchaini Tiprasa koktwma thumnai Ashish Debbarma. Patimungno sejawi samung sitra khlainairokno dakti dakti arrest khlainani sanmungo koktisal diboro Radhapur thanao thangwi sogwikha Pranab Sarkarni twidulmung bai Khumulwng Press Clubni koktwma thumnairok. Chasal horo kaisa Kailabarini nogo kiphilmani lamao lama kasui butok khlaijakha Khumulwng amchaini khoroksa Tiprasa koktwma thumnai, bini mung Ashish Debbarma. Abo hai kheno butok khlaijakha bini logio tongnai tei khoroksa sikla. Samung sitra khlainairok yago tongo silai tei dal bidal arms. Butok khlaimani logi logi CRPF tei TSR jawanrokni bwskangono silaini gada bai khe butok khlaikha borokno samung sitra khlainairok. Patimungni yagulo chasal horono twlangjakha borokno Khumulwngni Kherengbar sakham nogo. Patimungno tei koktwma thumnairokno sai khwna rwkha samung sitra khlainairokni yago chopropjaknai Ashish Debbarma. Noise, ang Kokborok twi koi. Miya chwng kaisa kali pandao thangwi philaimani ani mwnai khoroksa tongo ani bike ni achukjak tongo bo aphuru. Hwnkhe chwng yang tini thanglaimani thana gana tei yang bar gana tei khai thanglaimani. Chwngno khoroksa khoroknwi rok ano bathak din thaka ang bathaka rok. Tamo dara ang thangma je. Nwng koktwma thumnai, nwng chini bagwi kaham naiya. BJP rokni bagwi kaham naiya, omo hai rokni sawi. Tai Tipra Mothano himi, Tipra Mothani media hwnwi chwngno miya omo khe hwnwi chwngno bu. Khe chwngno bui kajlwi bukha ani bokhorok phati baikha, khe yak rok khaklap rok sai tong ta phano khaklap rok katung kha borok. Borok silai gada, silai nahanani thangmani silai last dike silai twiwi ano silai ni khikorok bai ano bokhorok rwkha ta. Bo somoi wngkha abo? Abo chwng thang tongma khe 11ta, 11:30, 11:10 o. Nwng khe sira sini nono bunai rokno? Nwng sino ang. তাদের কি কাউকে চিনো? একজন চিনি। একজনকে চিনো? নাম কি? নাম তো এখন Khorok bwswk rok na, nono khorok bunai? Kwbangma no. Bo jaga o buja. O je o park ganani ayang o bongni party office bwskango no. Nwng hwnkha khe nono bumani yagulo nwng kharwi da bachi na ki police thangwi da bachi nwng? Ang puila bujak tongphuru o police tongo, jaga kwbangma police tongo. Borok ang chirikha, borok cherwi bo tongo, borok ano kuno help khailiya borok. Hwnkhe ang o pai khe borok police phai chini hwnkhe ang thangwi paikha ta. Borok police ni kotorno, borok kotorno tlango ta chwngno. Kotorno tlangwi bo ta silai, silai gada ba. Norok khorok bwswk? Chwng khoroknwi tongo bai. Tei khoroksani logi tongnai bini bumung khe tamo? Ani mwnai Akash Debbarma. Patimungni koktwma mankhe no Koktisal Tripura samung sitra khlainairokni yago chopropjaknai Ashish Debbarmano logio twlangwi Radhapur thanao thangwi sohikha Agartala Press Club ni President Pranab Sarkarni twi dulmung bai koktwma thumnairokni kaisa team. Patimungno twi Radhapur thanani OC Krishna Sadhan Jamatia bai kok salaimani yagulo samung sitra khlainairokno arrest khlainani bagwi police no damnwi chibrwi jora khawi rwkha Agartala Press Club ni President Pranab Sarkar. কালকে রাতে যখন আমাদের একজন জনজাতি সাংবাদিক ভাই আশিস দেববর্মা একটা বিয়ে বাড়ির থেকে আসছিল, তখন ওনাকে বেধড়ক মারধর করা হয়। রাত তখন 11টা, 11:15 বাজে এবং বন্দুকের বাট দিয়ে ওকে মারে। তো এটা একটা ভয়ানক বিষয় যে কালকে ওকে ওরা হত্যা করারই প্ল্যান ছিল। তারপরে লোকজন আসাতে ওরা পালিয়ে যায়, কিন্তু আশিস কই? ওর মাথাতে এইরকম বাট দিয়ে, এই দেখেন, এই দেখেন, এখনো এই দেখেন, এই দেখেন, বাটের চিহ্ন আছে এখনো। এই দেখেন, এই দেখেন। তো আজকে আমরা খুমলুং থানাতে এসেছি এবং ওসির সাথে কথা হয়েছে। ওসিকে আমরা লিখিত অভিযোগ দায়ের করেছি। আমরা ওনাকে একদিন সময় দিয়েছি, এবং যদি আসামি গ্রেপ্তার না করে, তাহলে আমরা এখানে যা যা করার আমরা করব। কালকে আমাদের আগরতলায় এইসব সাংবাদিকদের বিষয়ে একটা আমাদের বড় ধর্ণা আছে রবীন্দ্র ভবনের সামনে। তো কালকার দিনটার পরে যদি আসামি অ্যারেস্ট না হয়, তাহলে আমরা এখানে এসেও আমরা ধর্ণা করব। কারণ এগুলো আমরা কখনো মেনে নিই না। আর আমরা বলেছি, যেখানে সাংবাদিক আক্রান্ত হবে, সেখানে আমরা যাব। আজকে আমরা এসেছি এবং আগামীতে যদি কোনো ঘটনা কেউ যদি ভেবে থাকেন সাংবাদিকদের উপর করবেন, সেটা ভুলেও করবেন না, কারণ এটা আপনারা পরবর্তী সময়ে এটা আমরা ট্যাকেল দিতে পারবেন না। Abo hai kheno thinango jesa koktwma thumnai phano chopropjak khe abo hai kheno khorang tisajaknai hinwi sakha Khumulwng Press Club ni Secretary Ranjit Debbarma. Belai uanama singcha patimung miya horo, horni jephuru kalai pandani bo Khumulwngni no chini Tiprasa koktwma thumnai Ashish Debbarma, bini logio tei khoroksa sikla tongo, bo koktwma thumnai ya. Bono bathak rwui lamao kaduli bujak kha, silaini gada bai bono bokhorogo tokjak kha. Belai kirima singcha khe borok kwnwino bujak kha. Chwng miya horono koktwma mankha, phiyaba chwng horni bising phailiya. Naidi kok hwnkha hwnkhe bujaknai, koktwma thumnai bobo Tiprasa, bunairok borokbo Tiprasa. Chwng bai chwng jodi obo hai khe bulai toklai wng tongkha hwnkhe, o jagao chini yokmung, chini freedom bo jagao tong. Naidi chwng Khumulwng Press Club wngthung, Agartala Press Club wngthung, sara Tripura raijao je koktwma thumnai je jagao attack wngmani khna kheno chwng a jagao thang sogwi o chini Agartala Press Club ni tini President Pranab Sarkar phai sokpaijak, Tripura Electronic Media Society ni yango Surojit da sokpaijak, chini Somresh da sokpaijak, Khumulwng Press Club ni President sokpaijak. Chwng khnamani logi logi no tini Radhapur thana o FIR lodge khlaijak kha. 24 ghonta ni bisingo jodi no je asami arrest khlaijak ya hwnkha hwnkhe, haching norok Agartala Press Club ni President samani khna khna, chwng thana bwskango o road block khainai, Khanani program paimani yagulo jodi no arrest wngya kho chwng koktwma mankha hwnkhe chwng oro phai Radhapur thana bwskango gherao khainai, erpore road block khainai. Chwng jora rwkha Radhapur thanani police no 24 ghonta ni bisingo asami rok arrest wngnani bagwi. Obo simi ya, bobishoto Tiprasa koktwma thumnai simi ya sara rajyoni bo jesa channel phano samung khaithwng, jesa press club ni member phano wngthwng, bo jodi attack wngkha hwnkhe logi logi chwng borokni bagwi bachanai, borokni gana o bachanai. Obo chini press club tei chwng media songothon ni obo chini dayitto, chini responsibility. Chwng jora rwnai 24 ghonta ni bisingo jodi arrest wngya khe bwskang jorao chwng phunugwi rwnai sara Tripura ni sangbadik rok tamo khlai man, man ya norok nai tongdi kisa. Damni 14 jorani bisingo samung sitra khlainairokno arrest khlaijaknai hinwi kok rwkha Radhapur thanani OC Krishna Sadhan Jamatia. Asolo Radhapur thanao deputation khlaimani jorao manjakha Tripura Electronic Media Society ni Secretary Surojit Pal, Tripura Journalist Union ni Office Secretary Somoresh Deb, Khumulwng Press Club ni President Ongsumoi Debbarma, Khumulwng Press Club ni Cashier Omulyo Debbarma, Executive Member Krishanu Debbarma tei Setmoi Koloi no khobwi kubun koktwma thumnairok. Khumulwngni simi Omitni kokthum, Chini Khorang. Koktisal sundor jorao khungsa Maruti malkhung tei tomtom malkhung naharlalai thotai laimani bai sago dukhu mankha khorok brwi. Patimung Teliamura SDPO office Assam Agartala lahar kotorni koktwma. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno twlangjakha Teliamura sakhamnogo. A patimungno nukha hinkhe no amchaini lukurok a sago dukhu manairokno twlangkha Teliamura sakhamnogo. Abai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police SDPO. Patimungo sago dukhu manairokni mung wngkha Charlie Riang, Rinku Boisyo, Srobi Boisyo tei Krisung Riang. Abo hai kheno patimungno twiwi chetugwi naitugmung ongkhorjak police. আমরা আইতেছি ব্যাংকের আওয়ার জন্য, আমরা আইতেছি ব্যাংকের আওয়ার জন্য। তো হঠাৎ আমরা যখন, আমরা একটা গাড়ির সাথে আমরা একটা ক্রসিং হইতেছি কি, আমরা ক্রসিং হওয়ার সময় আমরা পিছনে একটু তো জেগে গেছে, তবু একটা টমটম দিয়ে আমারে লাগাই দিছে, আর আমিও আরেকটা গাড়িতে তো লাগাই দিছি। তবু হের গাড়ি আমি যে লাগাইছি, এটা বড় গাড়ি নাকি, এটা নিয়ে আমি তো বুঝতেছি না। তো আপনি কই আগরতলা যাইতেছিলেন আপনারা কি? না, আগরতলা যাইতেছি না। কই যাইবেন? আমরা ব্যাংকে আইতেছি। তেলিয়ামুড়ার দিকে আইতেছেন? হ্যাঁ, তেলিয়ামুড়ার দিকে ব্যাংকে যাওয়ার জন্য আইতেছি আমরা। আচ্ছা। Lo PS থেকে ফোন আইছে। আমরা গিয়া পাইছি, আমরা তো শুধু একজনরে পাইছি। আচ্ছা। তো কতজন হয়েছে ইনজুর্ড? এখন তো ইনো আইয়া দেখছি, আগে চারজন আনছে, তারা আচ্ছা। ড্রেস পাতি। ওরা লাস্টে আমরা একজনে আনছি। কি কি নাম? নাম হইছে, একজনের নাম হইছে চার্লি রিয়াং। রিঙ্কু বিশ্ব। রিঙ্কু বিশ্ব। এরপরে সুরভি বিশ্ব। এরপরে একটা হইছে কুসাং রিয়াং। কুসাং রিয়াং। ও, কেমন অবস্থা তারার? দুজনেই তো মোটামুটি অবস্থা। দুজন মেয়ে লোক? হ্যাঁ, মহিলার। কোন জায়গায় হয়েছে অ্যাক্সিডেন্টটা? অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে ওই শিববাড়ি। Abo hai kheno asalni patimungno twiwi tabuk achaijak dalbidal swngmung, abo hai khe thanglaisu khlainai lukurokni bisingo bo nukjakha jwngjal. Teliamurani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang. Swkango kwmamani kaithamchi mobile phone naitugwi tikhlaikha West Agartala thanani police. Koktisalo a mobile phone nokphangrokni yago yapharjakha hinwi sakha Salthang Hakhorni SP Namit Pathak. Patimungno twiwi Salthang Hakhorni SP Namit Pathak sakha, swkango kwmajak tongmani kaithamchi mobile phone naitugwi tikhlaikha CIF portalni bisingtwi. Aboni yagulo a mobile phone no nokphangrokni yago yapharjakha. Waste PS में 30 मिसिंग मोबाइल्स जो हैं, वो हमने रिकवर करे हैं और उनके ओनर्स को आज लौटा रहे हैं। और ये सारे के सारे मोबाइल जो है सीईआईआर पोर्टल के थ्रू हमने ट्रैक किए हैं। और जो मोबाइल्स हैं ये मेजरली जो है दिसंबर और जनवरी के मिसिंग है और कुछ इसमें थोड़े पुराने भी हैं। कितने दिन के बाद ये मोबाइल सब? ये मैंने आपको बताया कि जो मेजर हैं, वो दिसंबर मंथ में जो थे मिसिंग थे, तो वो जल्दी इसमें मतलब विदिन 2 मंथ जो है रिकवर करे हैं। कुछ मोबाइल इसमें 6 महीने पुराने भी हैं। कहाँ से मोबाइल? ये different different location से इनकी रिकवरी करी गई है, इसको ट्रैकिंग पे रख के। जो लोग इसको माने चोरी किया है, उनको किसी को पकड़ के आए? डेफिनेटली, ये जो इसमें हम कार्रवाई करते हैं तो इसमें मिसिंग की रिकवरी की गई है। और जो मतलब ये मिसिंग मोबाइल थे, थेफ्ट केस में कोई केस कनेक्शन में मोबाइल रिकवर नहीं हुआ है। Aboni yagulono koktisalo a mobile ni nokphangrokni yago yapharjakha. Aswk kwmamani mobile phone kiphilwi manmani bai lukurokni bisingo nukjakha khatungmung. Abo hai kheno borokni mobile phone kiphilwi manmani bagwi police rokno kha kaham yapharkha. আমি খুব তাড়াতাড়ি, আনএক্সপেক্টেড ছিল এত তাড়াতাড়ি যে থানা থেকে পেয়ে যাবো, মানে চুরি হয়েছে। তো খুবই তাড়াতাড়ি তারাও প্রশাসনের কাছ থেকে আমি অনেকটা thank you, অনেকটা ধন্যবাদ। তো অনেক তাড়াতাড়ি পেয়ে গেছি। 29, ডিসেম্বর 29 তারিখ হারানো গিয়েছিল, আর আজকে প্রায় 1-1.5 মাসের আগে পেয়ে গেছি। মানে আমার এটা 3 মাস মতো হয়েছে যে হারাইছে, তারপরে যে পাইছে এটা তো ভালোই, মানে ভালো লাগছে। তোমরা কি আশা ছিল যে এটা পাইবা কইয়া? না, না, মানে 1 মাসের মধ্যে আসলো, কিন্তু 3 মাসের মধ্যে মানে এমন এক্সপেক্ট করে না আর কি যে পাইছে। আচ্ছা, পুলিশের কাজ নিয়ে কি কইবা? যারা স্যার পুলিশ তারা যে কাজ করছে এটা মানে ভালোই, ভালো কাজ করতেছে, যে চুরি হয়ে গেছে এটা ধরিয়া যে। Aswkni kokthum pandao Saldang hangkhorni SP Namit Pathakno karwibo manjakha OC Rana Chatterjee no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo 36 Santir Bazar Mondol BJP Yuba Morchani luajijak bai Kanchannagar School ni thungnoklao MLA Cup 2026 bisini cricket tournament chengjakha. Aswkni pandao manjakha Montri Shukla Charan Noatia, MLA Pramod Reang no khobwi tei kubun adongrok. Aswklo 36 Santir Bazar Mondol BJP Yuba Morchani luajijak bai Kanchannagar School ni thungnoklao MLA Cup 2026 bisini cricket tournament chengjakha. Pandao Montri Shukla Charan Noatia no karwibo manjakha MLA Pramod Reang, Municipal Council Chairman Swapna Boido, DM Mohammad Sajjad P, Santir Bazar BJP Mondol Achukphang Debashish Bhumik, Julaibari BJP Mondol Achukphang Sujit Dotto, Baikhora Thanani OC Bishnu Chandra Das, BJP Yuba Morchani Mondol Achukphang Ramprasad Sil no khobwi kubun adongrok. Aboni yagulono pandao kok sana thangwi Montri Shukla Charan Noatia sakha, tournament rokni bisingtwino swkangwi thangnai. Abo bai sikla siklirok phengmungni manwi hamya chama bai hakchalwi tongnai. Aboni logi logino Santir Bazar Mondol BJP Yuba Morcha abo hai tournament luajimano hambai yapharkha Montri Shukla Charan Noatia. Knockout tournament, প্রায় সারা রাজ্যে 64 টিম রয়েছে এবং আজকে শুভ উদ্বোধন হয়েছে। শান্তিবাজার বিধানসভা কেন্দ্রের মাননীয় বিধায়ক শ্রদ্ধেয় আমার দাদা প্রমোদ রিয়াং মহোদয়, ওনার সহযোগিতায় এবং শান্তিবাজার মণ্ডল কমিটি যুব মোর্চা তাদের উদ্যোগে এই টুর্নামেন্ট আজকে আমরা এসেছি, শুভ উদ্বোধন করেছি, ডিএম সাহেব রয়েছেন। এটা ত্রিপুরার বুকে, ত্রিপুরা রাজ্যে এটা একটা অন্যতম একটা উদাহরণ হয়ে থাকবে আগামী দিনে। প্রাইজ কে পাবে, পাবে না, সেটা বড় বিষয় না, কিন্তু যারা ক্রিকেট প্রেমীদের এটা আকর্ষণীয় এই টুর্নামেন্টে রাখা হয়েছে, তাদের উৎসাহিত করার জন্য। ফার্স্ট প্রাইজে স্করপিও গাড়ি বোধহয় সেটা নতুন দেওয়া হবে এবং সেকেন্ড প্রাইজ যারা রানার্স হবে তাদের জন্য টাটা পাঞ্চ, দুটি গাড়ি রাখা হয়েছে এবং সাথে আরো man of the match, বিভিন্ন প্রাইজ থাকবে, রয়্যাল এনফিল্ড, অনেক কিছু রয়েছে। তা আজকে শুধু এই দক্ষিণ জেলা না, এই শান্তিবাজার বিধানসভা কেন্দ্র না, সারা রাজ্যে প্রত্যেকটা বিধানসভা কেন্দ্রে, প্রত্যেকটা জেলা, প্রত্যেকটা মহকুমা থেকে টিম রয়েছে আমি শুনেছি। এবং শুধু তাই নয়, বহিরাজ্য থেকে চারজন প্লেয়ার, প্রতি টিমে চারজন প্লেয়ার রাখা হয়েছে, যারা এই টুর্নামেন্টে পার্টিসিপেট করবেন। বিভিন্ন টিম তারা অন্যান্য রাজ্য থেকে প্লেয়ার আনা শুরু করেছে শুনেছি। সেটা আমার ব্যক্তিগতভাবে আমি অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি। রাজ্য সরকারও সেরকমভাবে কাজ করছে যে যারা খেলাধুলা যারা করে, ফুটবল প্রেমীরা বা ক্রিকেট প্রেমীরা বা প্লেয়াররা, তাদের এটা on skill, on talent, এইগুলি রাজ্য সরকারের মাধ্যমে প্ল্যাটফর্ম দেওয়া হয় এবং স্কোপ দেওয়া হয়। তো আজকে এখান থেকে আমাদের এটা নতুন একটা সুবর্ণ সুযোগ, যারা ক্রিকেট প্লেয়াররা যারা আছে, নিজস্ব স্কিল এবং নিজস্ব ট্যালেন্ট সেটাকে সকলের সামনে এটা পার্টিসিপেট করার এটা সুযোগ। তাই এই ক্রিকেটের মাধ্যমেও আমাদের অনেক কিছু জীবন এটা উজ্জ্বল করার একটা স্কোপ রয়েছে। অসংখ্য ধন্যবাদ জানাচ্ছি এই এলাকায় যারা বিশিষ্ট জনপ্রতিনিধি, নির্বাচিত জনপ্রতিনিধি থেকে শুরু করে আমরা শুধু রাজনীতিক না, খেলাধুলার মাধ্যমেও আমরা আমাদের নতুন প্রজন্ম যারা আছে তাদেরকে আমরা খেলাধুলার মাধ্যমেও তাদেরকে বিভিন্ন ওন ট্যালেন্ট সেটা রাখার একটা সুবর্ণ সুযোগ করে দিয়েছে। আমরা বিগত সময়ে দেখতাম শুধু রাজনীতিক রাজনীতি করে মানুষের জীবনগুলি অনেক বেকায়দাতে ফেলে দেয়। তো সেই জিনিসটা আজকে রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে প্রত্যেক সামাজিক সংগঠন এগিয়ে আছে যে রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ওনার স্বপ্ন আমাদের রাজ্যে নেশামুক্ত রাজ্য গঠন করা। তো সেটাও একটা ভূমিকা যে খেলাধুলার মাধ্যমে যুবক যুবতীদের কিছু অংশ যারা আজকে ড্রাগস বা নেশা যারা গ্রস্ত তাদেরকে নতুন জীবনে ফিরিয়ে আনার এটা পথ বলে আমি মনে করি। তার জন্য আমার ব্যক্তিগত Yang tei khaksa phaising hinkhe aswk Yuba Morcha ni luajijakma bai cricket tournament ni puila ni match o patailaikha JBL tei Baikhora Leh Ladakh Tor team. Abo hai kheno kwbang kuk lukurokno phai manjakmani mokolo klaikha. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo haino hai Belonia GRP thanani police tei BSF jabani thansa twi dolmung bai Belonia rail station o naitugwi manjakha 20 kg sidi kwran, phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Asalni patimungno twi Belonia GRP thanani OC Anil Chandra Debnath sakha, koktisalo Belonia GRP thanani police tei BSF jabani thansa chaitokmung bai checking khlaiwi tongmani jorao khungsa auto malkhung bai phaimani khoroknwi borok, phiyaba checking khlaiwi tongmani nugwi bag khibiwi kharwi thangkha hwnwi. Aboni yagulono a bag bisingo naitugwi manjakha 20 kg sidi kwran. Police ni khakhamung phatar hasteo twlangnani bagwino abo hai khe tubujakmani na hwnwi. দেখুন, এই তো আমাদের daily check up হয়। তো আজকে সকাল অনুমান 6টা 45 থেকে 7টা, তার মাঝে আমরা জিআরপি স্টাফ, আমি এবং বিএসএফ মিলে আমরা চেকিং করি। চেকিং করার সময় আমরা in front of rail station, ওইখানে যাওয়ার পথে, মানে, ওইখানে আমরা জাস্ট করে আসলাম, আমাদেরকে দেখে দুটো ছেলে ব্যাগ ফালিয়ে ভাগিয়ে গেছে। তো যথারীতি আমরা ছেলেটিকে পাকড়ানোর চেষ্টা করি, ওরা সম্ভব হয়নি, ওরা জঙ্গলে ঢুকে গেছে। আর ব্যাগগুলা যে ফালাইয়ে গেছে, এই ব্যাগগুলা আমরা চার্জ করি, চার্জ করে দেখার পরে দেখি যে এটার মধ্যে কিছু গাঁজা বলিয়া সন্দেহ। তো আমরা এখানে থানাতে নিয়ে আসি এবং এটারে ওয়েটিং ব্যবস্থা করি। ওয়েটিং ব্যবস্থা দেখা গেল প্রায় 20 কেজির মতো গাঁজা। 20 কেজি মতো গাঁজা। এটা আমরা সিজ করি এবং এটা প্রসেস আমরা করি। ও, ওরা কি ট্রেনে ওঠার উদ্দেশ্যে? এটা তো আমরা বলতে পারবো না, যে স্টেশনে আসলে তো স্বাভাবিক ট্রেনে ওঠার জন্যই আসবে। তো এটা তো আমাদের, আমরা এখানে ছিলাম বলে ওরা সম্ভব করতে পারেনি। এটা পেলে আচ্ছা, তাহলে এটা ওই বিলোনিয়া থেকেই পাচারের উদ্দেশ্যে বাইর হইছে তারা, এটাই সাসপেক্ট করা যায় নাকি? সাসপেক্ট তো করা যায় বিলোনিয়া থেকে পাচার করা। যেমন বিলোনিয়া স্টেশনে আমি প্রথম আসলাম, তো এই আগে কি হয়েছে না হয়েছে জানি না, আমি প্রথম আসি, এটা আমি পেলাম আর কি। Abo hai kheno kaisa dorbar yago naharwi patimungo kwrwngjak tongnairokno romnani bagwi chetugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Belonia ni police. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo kaisa pandani bisingtwi Notun Bazar, Malbasa, South Amarpur Division ni Paharpur, New Dhananjay kamio dalbidal bodol yakarwi seven family ni 17 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Asalni pandao manjakha Korbuk Block BSC Chairman eba Youth IPFT State Vice President Pranab Tripura, Korbuk Division ni Youth IPFT ni adongrok. Aboni yagulono kwtal bana romnairokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Belai khe hambai, tini belai tongthokmani khobor, tamni hwnkhe chini bwskang ADC nirbachono naharwi tini chwng 25 Notun Bazar Malbasani wngwi tini South Amarpur Division o Paharpurni New Dhananjay Para, oro chwng bai tini kwtal khaiwi tini IPFT no borok chwng bai baksa jogdan rwnani chwng bai baksa sok paikha. Sat family ni 17 voter borok chwng bai bibhinno party yakarwi tini chwng bai tini simin chini IPFT no hamjagwi agami dino IPFT ni ideology no naharwi jatini samungo chwng baksa pal rwna hwnwi tinini o sanja jora borok chwng baksa joining rwkha. Bwskangni salo sudu o sat family 17 voter ya, agami dino chwng Par phuru kaisa chini Notun Bazar Malbasani wngwi kaisa chini mass gathering tongo. To program o teibo chini prai 100 family ni uporo chwng chini joining kotor tongo. Abono chwng tini saklai glak. Samni dino norok nongni media ni bisingtwi chwng phunugwi rwnai. IPFT ni phan o 25 Notun Bazar Malbasa o bwswk tong. Chwng Tipra Motha o tongwi naiha, Tipra Motha samung tangmo chaya wngma khe chwng IPFT party no hamya khe chwng phaiha chwng. Motha samung tangmo gotheya, chaya, jonogon no naiya, chwng bo bai chwng tongya chwng. Tipra Motha 5 bosor kasa kasi wngha. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo BJP ni joto montri, MLA, mondol achukphang tei hangkhor achukphang rokno twiwi State BJP tangnogo kaisa nangkukmani koksa panda khlaijakha. Aswkni koksa panda o manjakha montri Ratan Lal Nath, montri Susanto Chowdhury, montri Sanjana Chakma no khobwi tei kubun montri rok. Abo hai kheno manjakha joto MLA, mondol achukphang tei hangkhor achukphang. Phiyaba aswkni koksa panda o tamo tamo issue no twiwi sajakha koklam abo tabuk phano srai srai wngya kho. Haiphano hasteni thwngkwrwng lukurokni khakamung bwskango ADC Chongbari, aboni bagwi dalbidal hasteni thwngkwrwng bodolni adongrok samung khlai tongo. Abo hai kheno BJP bo dalbidal samung bwtang yago naharwi tongkha. Chongbarino twiwi tamo tamo samung khlaiwi, Chongbarino twiwi tamo tamo samung khlaijaknai, abono twiwi no nangkukmani koksa panda achukjakha hwnwi. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package, mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর 5 হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house, quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Koktisalo Khumulwng amchaio dalbidal bodol yakarwi 113 family ni 482 voters romkha BJP bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamtok sogwi naharkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei haste BJP ni achukphang Rajiv Bhattacharjee. Manjakha BJP ni haste takhang Bipin Debbarma, montri Bikash Debbarma tei ex MP Rebati Tripura kosong. Chasal horo kisasuk samung sitra khlainairokni yago chopropjaknani nangkha Khumulwng amchaini Tiprasa kokno thumnai Ashish Debbarma. Patimungno sirjawi samung sitra khlainairokno dakti dakti arrest khlainani sanmungo Koktisal diboro Radhapur thanao thangwi sogwikha Pranab Sarkarni twidulmung bai Khumulwng Press Clubni kokno thumnairok. Koktisal swngo jorao khungsa Maruti malkhung tei Tomtom malkhung naharlalai thutai laimani bai sago dukhu mankha khorokbrwi. Patimung Teliamura SDPO office Assam Agartala lahar kotorni koktwma. Patimungni yagulo sago dukhu manairokno twlangjakha Teliamura sakhamnogo. Swkango kwmamani 30 mobile phone naitugwi tikhlaikha West Agartala thanani police. Koktisalo a mobile phone nokphangrokni yago yapharjakha hinwi sakha Salthang hangkhorni SP Namit Pathak. Koktisalo 36 Santirbazar Mondol BJP Yuba Morchani kwbajak jakma bai Kanchannagar School ni thungnoklao MLA Cup 2026 bisini cricket tournament chengjakha. Aswkni pandao manjakha Montri Shukla Charan Noatia, MLA Pramod Reang no khobwi tei kubun adongrok. Koktisalo haino hai Belonia GRP thanani police tei BSF jabani thansa twidulmung bai Belonia rail station o naitugwi manjakha 20 kg sidui kwran, phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Chasalo kaisa pandani bisingtwi Notun Bazar, Malbasa, South Amarpur, TBC ni Paharpur, New Dhananjay kamio dalbidal bodol yakarwi seven family ni 17 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Koktisalo BJP ni joto montri, MLA, mondol achukphang tei hangkhor achukphang rokno twiwi State BJP tangnogo kaisa nangkukmani koksa panda khaijakha. Tabuk koktwma sukrubwi. Nok ganani ha tanmani patimungno rwgwi khoroksa hamjwk butok khlaijakmani kok susamung kasaka. Patimung Sonamura thanani Kathalia 5 nong ward amchaio. Paithago a hamjwkno twlangjakha Sonamura sakham nogo. A salni patimung twi butok khlaijaknai hamjwk kok silchamung rwkha. Bwsai samungni bagwi phatar hasteo tongmani. A sep naharwino bwsaini bini mamani bwsla bejua halok tongnani logi sanmani. Phiyaba a hamjwk gosiya wngma bai bini buprangsa jolijak tongmani hwnwi. Aboni bagwino koktisalo hwnkhe ha tanmani patimungno silchawi bono butok khlaikha hwnwi. আমার স্বামী চেন্নাই, আমার দেওর বিদেশ, আমার কত বছর হয়েছে চেন্নাই? আমার স্বামী 2 বছর পূর্ণ হয়েছে বিদেশ। আপনার বিয়ে হয়েছে কত বছর? আমার বিয়ে হয়েছে আজ 18 বছর। ছেলে সন্তান কয়জন আপনার? আমার তিনজন, দুই মেয়ে, এক ছেলে। কোন জায়গা আপনার বাপের বাড়ি? বাপের বাড়ি ফতিনদেপুর নারায়ণ। মূলত আজকে মাটি কাটার বিষয়ে আপনার উপর আক্রমণ? এটা মাটি কাটার থেকে আজকে আর 10-এর সামনে যেটা হচ্ছে, এটা মাটি কাটার থেকে হচ্ছে। আর আগে থেকে আপনার উপরে বিভিন্ন আগে থেকে আমার মামা শ্বশুর বিয়া করাইছে দেওররে, হ্যাঁ। তাইনে বউ রাখে না, হ্যাঁ। বউ রাখতো না, তাইনে আমার লগে সম্পর্ক রাখানোর চেষ্টা করতেছে। মামা শ্বশুর বলতে মামা শ্বশুর কে এটা? মামা শ্বশুর রফিক মিয়া বাড়িটা। মানে কে আপনার লগে মানে সম্পর্ক করতে চাইতেছে? দেওর। নাম কি তার? তাইনে ছেলে হানান হোসেন। হান্নান হোসেন। হামান হোসেন। আচ্ছা। এ তাইনের লগে আজ অনেক দিন, 2 বছর তাইনের বাইয়ে বাইয়ে বিয়ে চেন্নাই গেছিল, তাইনে আমার লগে আক্রমণ করতেছে। বিয়া করাইছে, বউ থাকে, বউ রাখে না, তাইনে বউ লইয়া খাইছে না। তাইনে আমার লইয়া থাকবো। তা আমার তো তিনটা ছেলে সন্তান আছে, আমার স্বামী আছে, আমার শ্বশুর শাশুড়ি আছে, আমার সংসার আছে। আমার এই মুহূর্তে আমার এই লাইনে যাওয়া কোনো উপস্থিত নাই। আমার এই আজ গেলে ঘর ধাক্কা, কাল গেলে দরজা ধাক্কা, আমার এই করে ওই বাড়ির আমার একটা পাকঘর দিতেছি, পাকঘরটা ভাঙ্গে লাইছে, কোদালটা ভাঙ্গে লাইছে, আমার ঘর ঢুকছে, ঘর ঠিক আছে। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo College Tila tei Adarsh Poli amchaini Biplab Subhash Songhoni philsini sini Foundation Day no rwgwi mega health camp khaijakha. Pandao narai okra wngwi manjakha BJP ni haste achukphang MP Rajib Bhattacharya no khobwi kubun adongrok. Asalni pandao kok sana thangwi MP Rajib Bhattacharya saka, CM Swachhata Award 2026 bisini tang bwtang yago naharjakha hwnwi. Abo hai kheno baniya khlainai lama twi thangphai khlainai lukurok talbidal sep sap manai hwnwi. আমাদের এই পরিবেশ, আমাদের এই সমাজকে রক্ষা করার জন্য প্রত্যেকের অংশীদারিত্ব প্রয়োজনীয়তা আছে। রাজনীতি যা খুশি হোক, কিন্তু প্রত্যেকের পার্টিসিপেশন, এই সোশ্যাল ওয়ার্কারের মধ্যে, সোশ্যাল অ্যাক্টিভিটিজের মধ্যে প্রত্যেকের পার্টিসিপেশন দরকার। এবং তার জন্য আমাদের যত সহযোগিতা, আমার যত ব্যক্তিগত সহযোগিতা, নিশ্চয়ই আপনাদের পাশে থাকবো, আপনাদেরকে সহযোগিতা করব, এই আশ্বাস রেখে সকলকে এবং আমার যারা এই ক্লাবের যারা কর্মকর্তা, আমি প্রত্যেককে আন্তরিকভাবে অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আমার কাছে খুব ভালো লাগলো যে আজকে এই দিনটাকে, 72তম যে প্রতিষ্ঠা দিবসকে উদযাপন করার জন্য এক গুচ্ছ প্রকল্প আপনারা হাতে নিয়েছেন। তার মধ্যে হেলথ ক্যাম্প এবং সেখানে ফ্রি, সেখানে blood sugar test থেকে শুরু করে ওষুধ বিতরণ, এলাকার বয়োজ্যেষ্ঠ নির্দিষ্ট সংখ্যক ব্যক্তিবর্গকে সম্মাননা এবং যারা মাধ্যমিক, উচ্চ মাধ্যমিকের দুইজন, মোট চারজনকে ধর্মদাস চক্রবর্তী মেধাবৃত্তি প্রদান, মুখ্যমন্ত্রী স্বচ্ছতা পুরস্কার 2026। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo DYFI tei TYF ni luajijakma bai kaiba sanmung tisawi haste gwnangwino khlaijakha tang bwtang. Asalni pandao manjakha DYFI ni haste tangphang Nobarun Deb, achukphang Polash Bhumik no khobwi tei kubun adongrok. সামনের সারিতে থাকার জন্য অনুরোধ করছি। আমরা আমাদের কর্মসূচি শুরু করছি। সাদা T-shirt. Asolo Rajakhor Agulini AD Nagar amchaini Swami Vivekanandani mangthong bwskango khum bogwi asalni tang bwtang chengsajakha. Manjakha DYFI ni haste tangphang Nobarun Deb, Tripura Ranji Bodolni kwcham player Arun Debbarma, DYFI haste achukphang Palash Bhumikno khobwi kubuni adong songrok. Asalo DYFI ni haste tangphang Nobarun Deb sakha, kaiba sanmungno tisawi DYFI tei TYF ni luajijakma bai kwtal generation no narwknani bagwi tang bwtang yago naharjakha hwnwi. আপনারা জানেন যে ভারতের গণতান্ত্রিক যুব ফেডারেশন এবং উপজাতি যুব ফেডারেশন, আমরা প্রজন্ম বাঁচাও নামে একটা দীর্ঘমেয়াদী কর্মসূচি গ্রহণ করেছি। বিজেপির শাসনে প্রায় 8 বছরে পরিকল্পিতভাবে সরকার এবং শাসক দল মিলে আজকের প্রজন্ম থেকে ভবিষ্যৎ প্রজন্ম, একের পর এক প্রজন্মকে শেষ করে দেওয়ার জন্য যে গভীর ষড়যন্ত্র করেছেন, তার হাত থেকে আমাদের বর্তমান ভবিষ্যৎ প্রজন্মকে রক্ষার জন্য, বাঁচানোর জন্য এই কর্মসূচি গ্রহণ করেছি। এক হচ্ছে স্কুলের মধ্যে শিক্ষক না দিয়ে মেধাকে হত্যা করা, ছাত্রছাত্রীদের জীবনকে অন্ধকারে নিয়ে যাওয়া, বেকারদের হাতে কাজ না দিয়ে তাদেরকে হতাশাগ্রস্ত করা, তাদের হাতে নেশা তুলে দিয়ে তাদের নেশাগ্রস্ত করা, গোটা রাজ্যে মাকড়সার জালের মতো নেশার সাম্রাজ্য বিস্তার করা, বাচ্চা বাচ্চা ছেলেদেরকে মেলাঘরে নয়ন সাহা 14 বছর, 13 বছরের শিশুকে খুন করা, প্রসেনজিৎ সরকার ধর্মনগরে ডেলিভারি বয় তাকে খুন করা, একটা বাচ্চা শিশু 10 টাকা চুরির অপরাধে নাম করে দুইজন বিজেপির নেত্রী এই ভাগলপুরে উষাবাজারে সেখানে তার উপর যে আক্রমণ অত্যাচার করেছেন, এলাকা এলাকায় সামাজিকতাকে নষ্ট করে দিয়ে যে ভয়ঙ্কর রূপে চারদিক থেকে যে আক্রমণ, শিক্ষায়, জীবন যাপন, কর্মসংস্থান, সব দিক মিলে যে আক্রমণ আমাদের রাজ্যে নামিয়ে এনেছে বিজেপির নেতৃত্বে, তার বিরুদ্ধে দাঁড়িয়ে আমরা রাস্তায় নামছি। আমরা মনে করেছি স্কুলে পড়ুয়া ছাত্র থেকে ভবিষ্যতে জন্মগ্রহণ করা শিশুটার ভবিষ্যৎ অন্ধকারে পরিকল্পিতভাবে সরকার নিয়ে যাচ্ছেন, শাসক দল নিয়ে যাচ্ছেন। নেশায় কোনো একজন বাণিজ্য করেন, গ্রেপ্তার হচ্ছেন মানে বিজেপির নেতা। বিভিন্ন মহিলাদের উপর আক্রমণ করছেন কারা? বিজেপির নেতা। শিশুকে হত্যা করছেন কে? বিজেপির নেতা। প্রসেনজিৎকে হত্যা করেছেন কে? বিজেপির নেতার স্ত্রী। 13 বছর নয়ন সাহাকে মৃত্যুর মুখে ঠেলে দিয়েছেন বিজেপির নেতা। এই সব মিলে আমরা মনে করেছি আজকের দিনে দাঁড়িয়ে ধর্মনগর থেকে সাবরুম প্রজন্ম বাঁচাওয়ের আহ্বান আমরা নিয়েছি এবং সেই আহ্বান নিয়ে মানুষের কাছে যাচ্ছি। একটা উজ্জ্বল ভবিষ্যৎ গড়ার স্বপ্ন নিয়ে প্রজন্ম বাঁচাও কর্মসূচি আমরা হাতে নিয়েছি। TYF যুব সংগঠন, ছাত্র যুব সংগঠন, job gate o chwng thansa khaiwi oro malai laikha. Tabuk chwng oroni simi him bothok him lainai, run khlai lainai. Chini uddesho wngkha projonmono banchirinani. Thinangni sikla bosongni je bobishyot mwnak phasingo thangwi tongkha. Phiyaba sorkar, na rajya sorkar, na ADC proshason, bortoman projonmo banchirinani bagwi, rokha khlainani bagwi kunu step nahai tongo. Chwng abonino mangpili nukjago, rajyo tei ADC proshasono bo 60,000 ni upor shunno pod tongo. Bono phiyaba na ADC proshason, na rajyo proshason full fill up khainani bagwi kuno sothik uddog nahmani nukya. Abono karwibo tabuk tamo khlai tong, haste gwnangwi bibinno amchaio liquor shop khulukjago, drugs ni mafia rokno riwi kochi kacha nispap ekta teenagers, youth borokno injection, drug ni injection, tablet yaphari rijago. Drug addicted, injected wngwi borok mwnak phasingo thangwi tongo. Chwng borokni phasing koboknai takhuk, nini thinang drug bai ta mopholjak di. Nini thinang, nini drugs addicted wngwi ta koboljak di. Sorkarni daitto obono rokha khainani, kintu bo khunju tongwi bo khunju kwrwi, bukhuk tongwi bo bukhuk kwrwi, kotor kotor kok simi kunu step naya, khomota twiwi chair o simi achugwi tonglaiwi aram ayeso tong tongbai khe neta montri wngwi. O jaga DYFI tei TYF ni daitto chwng oro chini daitto hinwi mone khlaio je sorkar khwnayano khwnanani bagwi, sorkar step nayano naharnani bagwi chini demand dakti dakti khai o nesha obono manthokmani no mwthaknani bagwi norok step nadi, iya khe DYFI TYF ni o songram cholinai. Chwng o jagao obobo belai khe songsoi prokash khlaio. Shikha bebostha emon jagao twlangwi thangkha, school bondo khlaijago, liquor shop khai khulukjago amchai amchaio. Tangwi jekhane school si khulukna nangmani, liquor shop si bondo wngna nangmani, abo ulto wngwi tongkha. Obo hai khe generation nosto, dongsoni lama thangwi tongkha. Aboni bagwi tini tabuk DYFI tei TYF baddo wngkha. Generation no banchinani hwnkha khai, bortoman projonmo no banchina thangkha khai, obono ekmatro lama, andolon songram no ekmatro lama, je borokni khunjuno kan khara khainani bagwi. আজকে গোটা রাজ্যে যে জঙ্গলের রাজত্ব তৈরি হয়েছে, যারা, আমি আপনাদের সামনের দিকে আসার জন্য অনুরোধ করছি। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Koktisalo Rajakhor Aguli Hapania International Fair Ground o Longtraigura Moslo nukhungni bwkhaktwi chwrairokni bisingo art competition khlaijakha. Bebagwi kaiba categories o art competition chengjakha. Sathai kwlaiwi bisi brumni hai kheno Hapania International Fair Ground o Industries and Commerce Fair chengsajakha. Abo hai kheno koktisalo Longtraigura Mosloni bwkhaktwi chwrairokni bagwi art competition tubui phaikha. Asalo Longtraigura Mosloni adong Shivraj Debnath sakha, bisi tham romwi abo hai kheno art competition khlai rwjagwi tongo. Tabuk wngkha digital ni jora. A jorao chwrairokni mobile addicted wngwi tongkha. Aborokno halcharwi tonnani bagwino abo hai tang bwtangrok yago naharjakha hwnwi. পরিবার থেকে, পক্ষ থেকে সকলকে আমি স্বাগত জানাই। আজ আমাদের এই যে আর্ট প্রতিযোগিতা, তো সেটা আমরা বিগত 3 বছর ধরে আমরা করে আসছি। তো সেটার মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে বাচ্চাদের মধ্যে কিভাবে আমরা আরো সোশ্যালাইজিং জিনিসটা আরো বাড়াতে পারি। আজকের দিনে এই ডিজিটাল যুগে সব বাচ্চারাই মোবাইলের মধ্যে বেশি ঢুকে গেছে। তারা ওই আগের মতো যে একসাথে মিলেমিশে সোশ্যালাইজ করার ব্যাপারটা, ওইটা একটু কমে গেছে আজকের দিনে। তো মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে এই সোশ্যালাইজিং ব্যাপারটাকে যাতে আরো আমরা প্রমোট করতে পারি লংতরাই তরফ থেকে। দ্বিতীয় হচ্ছে যে কম্পিটিটিভনেস। তো এই আর্ট প্রতিযোগিতা বাচ্চাদের মধ্যে যখন আমরা করি, তো তাদের মধ্যে একটা কম্পিটিটিভ যে ওই নেচারটা, ওইটা থাকে। তো এতে তাদের বৃদ্ধিও সেভাবে ভালো হয়। আর তো সেটাই। আর আমরা আজ এখানে চারটা বিভাগে, পাঁচটা বিভাগে আমরা ডিভাইড করে, age group divide করে আমরা করছি। ক, খ, গ, ঘ, ঙ বিভাগ। তো আর প্রাইজ ডিস্ট্রিবিউশন থাকবে আমাদের, ক থেকে ঘ পর্যন্ত থাকবে, 10 জন করে আমরা প্রত্যেকটি গ্রুপ থেকে সিলেক্ট করব। আর ঙ বিভাগে যেহেতু তাদের পপুলেশনটা একটু কম রয়েছে, তো আমরা পাঁচজন করে দিচ্ছি। থিমগুলি রয়েছে আমাদের, আমাদের মতো 850-র মতো আমাদের পার্টিসিপেন্ট রয়েছে। আর থিম রয়েছে আমাদের, ক বিভাগের রয়েছে যেমন খুশি তেমন, খ বিভাগের রয়েছে সরস্বতী পুজো, গ্রুপ সি রয়েছে আমাদের, কি আছে? একটি গ্রাম্য পরিবেশ রয়েছে। গ্রুপ ডি রয়েছে আমাদের মেলা প্রাঙ্গণে প্রতিযোগিতা। আর ঙ বিভাগের রয়েছে একটি ঐতিহাসিক স্থান ত্রিপুরার। আমি শিবরাজ দেবনাথ, লংতরে পরিবারের সদস্য। আমার পাশে রয়েছেন আমাদের জিএম স্যার শ্রী সুব্রত দেবনাথ মহোদয়, আমাদের পাশে রয়েছে আমাদের ম্যানেজার স্যার শ্রী কৃষ্ণধন দেবনাথ মহোদয়। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Charsalo Teliamura Chakmaghat Jamplai amchaio musuk digra rwnani thangwi bolongni mayung bai chopropjagwi sago dukhu mankha Dhananjay Biswas mungwi khoroksa chakra. Aswk nogo dakti sogwiya wngmani yagulo nokni bororok naitugwi bono bolongo klaijak mankha. Aboni yagulo logi logino twlangjakha bono Teliamura bwkhakse sakham nogo. Teliamura fire service department 8:30টার দিকে একজন পেশেন্ট নিয়ে আসে। পেশেন্টের নাম ধনঞ্জয় বিশ্বাস, 60 বছর বয়স্ক লোক উনি। যে সকালবেলা 10টার সময় বাড়ি থেকে বার হয়েছিল, তারপর 10টার পর থেকে নাকি আর বাড়িতে ফিরছে না। তো বাড়ির মানুষ চিন্তা কইরা তাইনরে খুঁজার লেগে বার হইছে। তারপর তাইনরে নাকি লুঙ্গা জাতীয় কোনো একটা জায়গার মধ্যে পাইছে তাইনরে। তো পাওয়ার পর বাড়ির যে ফ্যামিলি যারা অ্যাটেন্ডেন্ট আসলো, তো তারা বললো তাইনে নাকি মাথার মধ্যে একটু ব্যথা পাইছে। তো সেইখান থেকে নাকি তাইনে জ্ঞান হারাইয়া ওইখানেই আসলো। তো এরপরে সন্ধ্যার দিকে বাড়ির মানুষ তাইনরে ওই জায়গা থেকে উদ্ধার করছে, পাইছে তাইনরে। তো পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গেই এখানে নিয়ে আইছে। আসার সঙ্গে সঙ্গে আমি ধনঞ্জয় বিশ্বাস রুগীরে আমি দেখলাম, রুগীর কোমরের নিচের অংশে, আমরা নিচের যে অংশটা, তারপরে উরুর অংশে, থাইয়ের মধ্যে ব্যথা পাইছে তাইনে। তারপর বুকের মধ্যেও কিছুটা ব্যথা পাইছে তাইনে। তো আর সকাল থেকে যেহেতু কোনো কিছু খায়নি উনি, তো কিছুটা শারীরিক কন্ডিশন কিছুটা দুর্বলতা আছে। বাকি উনি ঠিকঠাক এখন। আর আমরা ওনারে আমরা অ্যাডমিট করছি হসপিটালে, আর হসপিটালের আয়ুষ্মান যোজনা থেকে আমরা সব কিছু দিছি। সেই রকম তো শরীরের মধ্যে কোনো আমি হাতির কোনো ক্ষত পাইছি না আমি। কিন্তু তাইনে পেশেন্ট আমারে যা কইলো যে বুকে পিঠে অনেক জায়গাতেই তাইনে ব্যথা পাইছে। Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo kaisa pandani bisingtwi Boiragi Dugani IPFT bodol tangnogo dalbidal bodol yakarwi 18 family ni 42 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha panda manjaknai narwbairok. Asalni pandao IPFT bodolni bana romkha Tipra Motha Jenta Twisa VC ni chairman Tulung Raja Debbarmano khobwi tei kubun voters rok. Aboni yagulono borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwbairok. Asalni pandao manjakha IPFT Youth Central Vice President Pranab Tripurano khobwi tei kubun adongrok. Puila o hambai chini media friend rokno. Chwng tini kaisa chikonsa program ni bisingtwi tei joining program chwng nakha. Tini o thai wngkha chini Boiragi Dugan Regional Committee ni party office. Oro chwng kaisa jogdan sobha khlaikha tini sarik jorao. To tini no jogdan sobha o chwng bai kwtal mwkhang khe chwng bai baksa ha dophano hamjagwi chini IPFT no phan rwnani phaijak chini Jenta Twisa VC ni monitoring chairman chini borom gwnang Tulung Raja Debbarma, bono chwng lamsogo. Bini netritwe o 18 family ni 42 voter twiwi bo chwng bai tini ni simi IPFT o samung khlainani phaikha. Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chaywi naitongdi Chini Khorang. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, Everyday Diamonds for You. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি শনিবার। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। Glitteria, Everyday Diamonds for You. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে। হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। Glitteria, Everyday Diamonds for You. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1লা ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। সবাইকে নমস্কার। প্রজাতন্ত্র দিবস উপলক্ষে আমি সকল রাজ্যবাসীকে আন্তরিক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন জানাচ্ছি। আমাদের সংবিধান আমাদের গর্ব। বিশ্বের বৃহত্তম গণতান্ত্রিক দেশের নাগরিক হিসাবে আমরা আমাদের মহান সংবিধানের প্রতি শ্রদ্ধাশীল। সংবিধানের প্রতি দায়িত্বনিষ্ঠ থেকে সকল নাগরিকদেরই উচিত উন্নত দেশ ও জাতি গঠনে নিজেদেরকে নিয়োজিত করা। মাননীয় প্রধানমন্ত্রী শ্রী নরেন্দ্র মোদীজি নিউ ইন্ডিয়া গড়ে তোলার যে আহ্বান জানিয়েছেন, সেই আহ্বানকে পাথেয় করে আমরা নিউ ত্রিপুরা গড়ে তুলতে চাই। আসুন, মহান প্রজাতন্ত্র দিবসে আমরা সেই লক্ষ্যকে সফল করতে অঙ্গীকারবদ্ধ হই। জাতির এই পবিত্র দিনে আমি আমাদের দেশের দেশপ্রেমিক বীর শহীদদের স্মৃতির প্রতি শ্রদ্ধা নিবেদন করছি। সকলের উজ্জ্বল ভবিষ্যৎ ও সুখ সমৃদ্ধি কামনা করছি। Jotono khulumkha, নমস্কার, জয় হিন্দ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই, আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Hasteni joto lukurokno puila o khulumma yapharo. Chini TTAADC no prai 4.5 bosor romwi lukurok Maharajani twijulmung bai je chwng TTAADC chalok tongmano loge rwi tongbaimani bagwi jotono kha kaham tei khulumma yapharo. Belai khe hambai, chwng last 4.5 year o chwng chini TTAADC chini limited fund ni bisingo phano chwng lukurokni bagwi je samung kaham tangnani hwnwi chatiyokmani bisingo lukurok nuknai je omo hai chwng samung tangwi mamani no nirokno sai khwna rwano. Chini industries department, chini jubokrokni income generate khainani bagwi chwng borokno 600 e-auto chwng borokno distribution khaikha, je Tiprasa bekar tongnai, jodi auto chalawi income khainai hinwi uansuknai rokno, borokno chwng online registration khairogwi, Gramin Bank bai tie up khaiwi e-auto chwng distribution rowi rwkha. Bwskango bo chini Tipra Ham scheme bo hai chalok khaijaknai. Tipra Ham scheme ni bisingtwi no borokno low rate of interest bai. Jeta phataro nwng naha hinkhe 14%, 12% omo hai khe rate of interest ma rwo. Phiyaba chini oro TTAADC o chwng guarantor bo nangya, low rate of interest bai chwng borokno rwkha only 6%. Bo hai kheno back end subsidy bo chwng borokno 75,000 rwjak. Borokni bagwi insurance bo facility tongo, jeta je auto beneficiary thwiwi thangkha hinkhe boni family o jate o recovery khainani bagwi problem wngya natwi. Bono uansugwi no chwng borokno insurance bo khai, credit insurance khai rwjak, je beneficiary thwiwi thangkha hinkhe, kunu karone accident wngwi thwi thangkha hinkhe, bo automatically recover wngwi thangnai, omo hai khe chwng khaikha. Hinkhe boni sara bo chwng khwtwng chini traditional dresses no chwng promote khainani bagwi chwng jotono sai mano, chini Tiprasa, chini Tiprajwk ek somoy o Agartala o thangwi rignai kangwi guri kha hinkhe sak sakno belai lachijago. Phiyaba Maharaj phaimani yagulo chwng chini Tiprasani traditional dress no chwng jebabe promote khainani bagwi chatiyok kha, omo tabuk sudu chini Tiprasani bisingo simi ya. Buini kubuni dophani bwrwi rokbo chini rignai no, risa no kanwi mwchangjagwi ma tongjak bai kha. Omo Maharaj ni uansukmung bai no possible wngo. Hinkhe chwng joto ADC village o no equal portion khaiwi chini rignai swnanani bagwi khwtwng bakha, ulo bo continue tongnai. Bahai kheno chini health sector o, health sector o chini limited fund jotono sai mano. Phiyaba chwng hospital chwng tabuk tang tongo, tabukni modernized hospital almost painani phaising thang tongo, 150 bedded hospital complete wng thangnai. Sakham chini bagwi belai khe chini Tripura hai hasteo bebostha kaham khainani nango, bono sak tharwino, bono nahorwino sakhamno chwng nojor rwkha. Haikhe hospital chwng kaisa kaham swnamnani chini imang, bubagrani imang, omo fulfill wngna nai tongo. Bo hai kheno chwng mobile medical unit, jeta kami amchaini lukurok health care ni beparo mungsa saimaya, borokno chwng health care facility tei awareness rwnani bagwi mobile medical unit chwng soita chalok khaiwi hasteni thung amchaio borokno medical test, check up khairogwi almost mane 6000 ni above lukurokno chwng medical free check up khaikha. Bahai kheno operation bo haino last 2 year o free operation chwng oroni o chini Kherengbar hospital o khairogwi kom se kom 2000 ni above chwng operation pairokha, nini gallbladder stone hondi, nini tamo sanai tumor hondi bahai rok belai kirma singsa rogi rok operation khaijagwi success wngwi thangbaikha. Bahai kheno chwng tamo sanai chikon chikon mane chini bikra family tongnai bahai rokno masing jorao ri kutung blanket chwng borokno blanket bo chwng distribution khaikha. Hinkhe omo hai kheno chini Industries Department, Tribal Welfare Department, omo hai khe jotono janja department ni chwng yapri sewi khaimani hai khe Education Department o bo chwng B.Ed training rwnani bagwi bosor brumno chwng 25 jona, 25 jona chwng B.Ed training ni sponsorship bo rwui tongo borokno. Tar bwskango bo rwjagwi tongnai, rwjagwi no thangnai, omo hai khe scheme swnamjak, jate chini Tiprasa je tamo sinai B.Ed porinani scope manya, donation roi manya, rang kolokya, omo hai tongnai rok, borokni je mane low income group rokno chwng selection khaiwi borokno chini Education Department ni hoite ICFAI hai tei onyaino jagao chwng sponsor rwui borokno pori rwui tongmani, bobo chini oro omo yapri sejak. Thik bahai kheno Khumpui school, chwng jotono sai mano aswk, agini salo Khumpui school aswk demand kwrwi. Phiya ba chwng Tipra Motha Maharaj netritwe phaimani yagulo Khumpui school belai demand barwi thangkha. Hostel ni intake capacity onek kwbang barirwi ma thangkha. Agi jeta girls 200, boys 200 khe tongmani, chwng phaimani yagulono borokno intake capacity barirwi hostel o bo chwng 750 jona intake capacity barirwi borokno facility rwui tongkha. Hinkhe chini bikrarok thik ase, paharni borokrok joto lekha porinani bagwi aswk sep maya phano chwng Khumpui hai hostel chwng create khaiwi sujuk rwnani chatiyokha. Thik bahai khe chini PWD department ni hoite chwng chini Niti Ayog ni fund chwng phaiphro bisi bangya 10 crore tongmani, bo bai chwng bono bo sub zonal 10 ta sub zonal office chwng construction khaikha. Almost 10 ta construction khaimani o sat ta almost chwng inauguration khai paikha, bad baki tabok bo inauguration khaimani ready tongo, koyek dino chwng bono inauguration khainai. O sport ni jagao chwng last 2 year chwng TTADC Super League khaikha. Super League khaiwi chini chwrairokno, especially young generation rok jara football bai thwng tongnairokno, borokno promote khainani bagwi je chwng chatiyokmani omo success wngkha. Tripura hasteo omo hai khe puila chini TTADC o no event kotor khaiwi chwng TTADC Super League khailai mankha. Boni yagulo chwng TTADC ni ICA department bai chwng Tipra Idol khailaiwi jara rwchanai mwsanai borokno promote khainani bagwi Tipra Idol chwng songsalaikha. Tipra Idol ni bisingo chini rwchanairok hachugo tongnai, konamao tongnai porjonto jara sijakya je chini chwrai talent tongnairokno borokno naitugwi tobonai hwnwi saktharwi chwng Tipra Idol khaimani.